олардың ішінде тұтас құрлыққа билік жүргізген алып империядың билеушілері де болған. Бірақ олардың ешқайсысы елінің шекарасын шегелей алған жоқ. Ешқайсысы еліне қауіп төнбейтіндей бәрімен келісіп жасай алған жоқ. Ешқайсысы еліне қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған бейбіт заман орнататулыққа үйтіп алған жоқ. Ешқайсысы мемлекетін әлемнің алты құрлығына бірдей мойындата алған жоқ. Ешқайсысы барша адамзат баласын ымыраға шақырып келісім сөзін жүргізе алған жоқ. Ешқайсысы ешқашан мызғымас астанасын сала алған жоқ.